En una casa bien vivida, hay personas que saben cómo cuidar el planeta. Y otras que todavía están aprendiendo. Ahora es más fácil. Te presentamos la nueva línea de lavadoras Fensa. Cuida tu ropa y además ahorra hasta un 40% de agua y energía. Cuidar bien de la ropa es cuidar bien del planeta. Fensa, tu casa bien vivida.